невеличкого города, можна говорити, на території невеличкого города фактично местечко, которое локализовано на сходе Беларуси. Оно называется Долыничи. И в 2015 году я был керівником ратовальных исследований на территории даденого местечка, где місцеві влади вирішили збудувати храм на территории могилок, которые были додомные місцевим жихарам и, в принципе, достаточно добре відомі на мапах. Например, на мапе другой половины 19 столетия отдельно выразно читаются могилки, которые были размещены на усход от территории местечка. Фактически они были напрямую локализованы за межами города. На мапе 30-х годов так само вельми добре читаются могилки, старые католические могилки, але в этот час так само отмечаются так само новые могилки, которые были крышечку далее перенесены от старых. И думаю, вам вельми добре бачно, але на мапе 30-х годов выразно читаются две группы могилок. Так? Коли поглядеть на снимок с Гугла, то фактично это территория, которая умовно делится на две части. І вона і зараз добре виразно делится. З одного боку ми маємо могилки католицькі, не більш малі, з іншого боку ми маємо могилки православні. На сьогоднішній день могилки фактично збилися в одну територію. Після того, як у Інституті історії трапила інформація про початок будівничих робот, була заключена домова, і ми вирішили провести там невеличкі дослідження з метою, по-перше, треба було доказати місцевому керівництву про те, що там справді є могилки, бо до прошлого моменту вони дадену інформацію не ввергали, казали, що тут немає могилок. І, по-друге, установити межі могилок, територію цілком окреслити. Конечный метод, конечно, было доследование, полное доследование даденных могилок с переносом Барашки рублей, на территории Долынич, починаючи з 17-го століття до 60-х годов 20-го століття існував костел, который в конце 19-го століття был перетворений православные, был передадены православным и перетворены монастырь. Тому доля насельництва католицького на території Долинич по статистичних даних на 19 століття складала біля 30%. Решта это большая часть это православные и европейское насельництво. Что собой уявляла пляцовка могилок? Фактично могилки там існували з надмогильними, з некими надмогильними збудовами до 50-х годов 20-го століття. В 50-х годы територія була цілком знівельована і по периметру могилок, коли судді поглядим, то это фактично побудови у цій частці. Територія могилок по периметру була забудована гаражами і різними ремонтними майстернями. Фактично, тим, що на этой території могилки існували колись, тільки создавалася некая устная інформація, так само один надмогильний камінь, який я розповіду пізніше, він був занадто великий, і тому його просто не здолели посунути і вивести з даденої території. Это демонтаж будинков, было снято с архитектуры, демонтованные будинки. Трішечку про наши исследования. Был закладен невеликий раскоп площади 50 квадратных метров. Основная ее мета была показать наявность на данной территории поховальника. Окремя веток
так само траншеї з метою висвітлення меж мертвих. Самі поховання були, по-перше, фіксувалися могильні ями, тобто велася зачистка до узорування могильних ям, після чого виключно на тих могильних ямах, які були зафіксовані у датному медичному розкопі, а там було 12 могильных ям, до розного узорования были ускрыты костяки. В приватности костяк номер 1, который фиксировался в западной части раскопа, он был самым неглубоким, и похование вышло на глубине 90 см от сучасной донной поверхни. Остальные похования были глубейшие, до метра 20, метра 60 войск. В некоторых моментах похования зачищались до трун, в некоторых обнажалась только частка похования. Дякуючи тому, що ті видатки, які заказчик понес у винику праці археологів, його трішечку спинили, і будівництво було спинено. І тому нами фактично не піднімалися костяки, і ми покинули все на місце. Тобто була зроблена консервація, все було застелено полиэтиленом, и сверху в раскопе покрыто дошками, чтобы оборонить костяки от минования. Так само один из вариантов похования, вельми доброй захованности дошки, вельми шмат поховання дітей. Так само, коли казати, наприклад, про інвентар, коли казати про інвентар, то знаходок було справді досить мало, і переважно більшості це ті артефакти, які трапили просто в заполнение могильных ям. Это фрагменты керамики, фрагменты шкла. На тих могилах, которые нами фиксовались, не было выявлено металлических виробов, то бишь никаких крышиков, никаких медальончиков. Это связано с умовами, требованиями, которые были зафиксированы на даденном помнику, на даденных могилках, глинистые глебы, и фактично все крышики перетворились в клем, который навык фиксировался на металлодетектор, только невеликие зеленые труха была зафиксирована в районе грудной клетки некоторых небожчиков. Так само у той части могилы, которая примыкала до дороги, были зафиксированы склепения. Было выявлено несколько склепений, которые, в принципе, в добром стані. Ключи за все, конечно, они были разрабатываны еще у 50-х годах, может, навіть раніше. На сьогоднішній день вони знаходяться під узорованням землі. І фактично на поверхні не читаються. То, що було сказано про самі знаходки, був виявлено гузик з виявою якора, і так само зафіксована монета. Одинная монета, это солид. Ключи за все она трапила випадково, была выявлена так само на уровне могильной ямы и трапила ключи випадково. Зараз про архивное расследование и беспокойное могиле, которое я сказал. Один могиле, которая заховалась, это достаточно великий камень, который выполнен из граниту, на котором присутствует информация о том, что под ним была похована Аделя Спиртаревских разом со своими детьми. И написана дата Карина Валерьевна, 1853 год. Фактично, дадена дата дала нам можливість для пошуку в архівах даденої інформації. Дякую Богу, у Національному історичному архіві заховалася інформація про дадені могилки, і
замыкающий наперед, скажу, что на сегодняшний день можно обновить практично поименно кожного, кто там поховали. Например, за 1853 год отзначено около 20 похований, которые были зроблены на разных могилках. Так само виникає, що на території могилок ховалися не тільки місцеві жихари Галинич католицького стану, але так само і жихари Фольварків, Застенків, так само католицького віросповідання, які знаходилися в Новокольні. Наприклад, Дев'я з католицьких була родом з Фольварка Мешков, который на сегодняшний день находится на области около 20 километров от Галинича. И фактично она на самом деле была перевесена через всю Галинича. Бо у тех метриках, которые были подняты, докладно означается, что она померла у Мешкове фактично одразу после народжения своего дитяти. Дитяти прожило лише 4 місяці і саме померла разом за мать. Коли казати про хронологію даденого комплексу велосипедів. На жаль, самую раннюю дату на сегодняшний день мы найти не можем, потому что картографичный материал нам не позволяет сказать это питание, бо могилки отзначены только на мапах другой половины 19 столетия. На новых католических могилках у нас присутствуют похования, присутствуют могильные камни, которые самое ранее датованы 1887 годом. Что может быть такой отправной кропкой для значения часу, когда могилки были перенесены на новую территорию. Ну и я крышечку показал, что на сегодняшний день ситуация на могилках, в принципе, одна з, як по мне, одна з самих цікавих глибоких для Білорусі, бо могилки заховані і вони фактично не реалізовані, на їх території закладена паркова зона, так само перенесені могильні камінь і усталюваний криш. Так само, коли проходили дослідження по обученню людей, которые были можливо усталювати шифру з поіменним списком тих людей, которые поховані на этой территории. Питання